Ya, navindray koa zegny atsika mety gaga anao zao teo nagnino vidéo ty zegny nataoko somary naizikiziky. Antony zegny zaha zegny kinde nataoko izy ty satria i raha ty zegny natao ho an'olo zay mitady fô, zay mitady mahita, zay magnokam-baravaragna misy manôkatra zegny ny tragno. Donc zegny navy za zao ty zegny hanôkatra tragnonao na koa hoe anao nitady nahita ke noho ny antony zay zegny tsy tokony ho qualité-ny vidéo ty zegny ny raha tegna vakianao aloha fa ny raha azo avy akao vidéo ty zegny satria antsika niany zegny atsika ikoragna mahakasiky ny vôla zegny raha koragnintsika agnatin'ny vidéo ty ato. Karakory anao tsy mila vôla? Izy ka mila vôla anao sy efa zay amo ambany ao e, aveo zegny raha say amy namanao agny na araiky na roa na telo amy namanao agny raha hazavaintsika ty fa i raha ty zegny tsara ho fantatra antsika jiaby miaigny amy fiaignana andavanandro. Aoa izy ka vôgno tsara bôka anao zao ty zegny ataoko fa tokony ho stylo zegny aveo kahie zegny marikitra anao. Ino ma ny antony zegny? Ny antony zegny izay zegny mahatonga anao izy tamin'ny anao nandeha ta l'école na soit anao zao ty zegny mbala à l'école na soit anao zao ty zegny misy raha ianaranao zegny karakory tsy manoratra anao. Ataoko fa manoratra zegny anao donc zegny tokony soratanao zegny raha ty fa tsy olo jiaby tegna azavy raha ty aminao. Misy vidéo zegny nazavaiko taloha tary hoe misy monde efatra zegny tsara ho fantatra atsika miaigny na koa hoe karakory zegny andeha hagnatsara anao ny vokatra misy zegny fa izy eto zegny ataontsika tonga de hoe mazava tsara hoe ara-bôla tonga de vôla satria raha ny question ara-bôla zegny somary manahiragna ôlo raha zegny, maro olo sahiragna agnatin'ny raha zegny. Ke izy koa zegny tsy voareglenao raha azavaiko niany ty zegny aza gaga zegny anao fa anao miretitro agnatinao fonao, miretitro agnatinao fonao fôtony i raha ty zegny midépart amin'ny partie inconscient le tsitsilonagna zegny, tsy aboenao zegny le raha nefa anao mitsabo izy tsitsilonagna mihitsy anao ara-bôla izy eto. Ino mi raha io zegny? Émotion. Le monde nazavaiko tary zegny misy ny monde mental, misy ny monde spirituel, misy ny monde émotionnel ary misy koa zegny ny monde physique zegny fa izy eto zegny monde émotionnel zegny koragnitsika niany, monde émotionnel amin'ny ara-bôla zegny, monde émotionnel amin'ny ara-bôla zegny. Izy ka mbala mila vôla anao sy va commentaire ambany ao hoe ndao tsika. Le monde émotionnel zegny azavaintsika eto amin'ny ara-bôla zegny satria i raha zay zegny tsy hita maso, émotion tsy hita maso efa tonga de action tsabonao aveo hita satria i raha zegny miava agnatin'ny aintsika igny raha zegny. Donc zegny izy koa anao zao ty zegny nampiasa vôla na hoe nisy raha nitsabonao ara-bôla zegny tsy nahomby anao, tsy nahomby anao tamy raha igny de karakory zegny, karakory zegny émotionnao, karakory émotionnao nisy raha raiky zegny nitsabonao na hoe nisy raha raiky ngitrikitrenao ara-bôla na aty vôlanao. Karakory zegny somary mararirary zegny. Raha ohatra ka tsy hainao aminay zegny miregle émotionnao amin'ny fotoana igny zegny igny le manimba émotion satria ny émotion zegny io no atao hoe misy émotion zegny feeling émotion, émotion miteraka vibration ary ny raha jiaby zegny vita à partir na énergie raha jiaby.
zay zegny mahatonga ny olo misy raha ty zegny automatique mifagnatogno fo. Mifagnatogno fo olo misy raha ty safe zegny mety hiboaka amin'ny monde physique zegny na hoe tragno tsaratsara na koa hoe tôbily samy tsaratsara na koa hoe samy mitenginy moto na koa hoe samy mitenginy bisikilety. Donc zegny ny olo mitenginy moto zegny automatique managna kamarady olo mitenginy moto, zegny tegna tiana atao kamarady. Ny olo mitondra bisikilety zegny moramora kokoa aminazy zegny managna kamarady olo mitondra bisikilety. Ny olo mitondra 4x4 zegny moramora aminazy zegny lasa kamarady ny olo mitondra 4x4 zegny safe vokatry raha ty zegny i raha azy. Fôdintsika koragna émotion. Tamin'ny fotoana anao nampiasa vôla zegny naty vôla igny karakory émotionnao, ary tamin'ny fotoana anao nahazo ndraiky ka zegny raha ohatra ka zegny izy nampiasa vôla na omby zegny karakory ndraiky ka zegny émotionnao fotoana nampiasa ndraiky anao na omby anao karakory zegny émotionnao. Donc zegny ny raha tegna koragnintsika amin'ny vidéo niany zegny momba émotion zay zegny tokony ho tsapanao zegny mirégler émotionnao raha ohatra zegny nampiasa vôla anao nahazo na koa hoe nampiasa vôla anao naty vôla zegny tokony ho hainao zegny mirégler émotionnao zegny. Izy ka hainao zegny mitery émotionnao hoe un jour zegny vôla nampiasaiko mbala impody aminaha fo zegny na de very loso agny. Izy ka hainao zegny mirégler raha zegny avy ato hoe amin'ny subconscieusement-nao ato de na koa hoe amin'ny vatagnanao zegny tsy misantira marary tsy manehiky eky zegny anao fa hoe fomban-draha maty vôla fomban-draha na agny misy olo maty 5 millions, misy olo maty 10 millions, 20 millions, 100 millions fomban-draha i raha zay. Izy ka hainao zegny mirégler émotionnao amin'ny fotoana zay de mbala mampiasa fo zegny anao, izy ka mbala mila anao mbala mampiasa fo anao amin'ny ara-bôla zegny mety ho takatranao fo zegny tanjona. Ataoko zegny azonao tsara zegny ino raha nazavaiko teo igny. Izy ka mbala mila fagnazavagna bebe kokoa zegny anao, izy koa anao zao ty zegny amin'ny Facebook za zegny toujours magnambela vidéo koa zegny za ary amin'ny YouTube ary. Aveo zegny za toujours mizara fo zegny lien ambany ao zegny ientinao zegny itakatra tanjognanao malakilaky zegny fa raha io zegny amin'ny tenin'ny anglais azagaganao i raha izy ka amin'ny tenin'ny anglais safe i raha zay zegny amintsika Madagasikara eto somary manahiragna hely fa izy ka tegna intéressé zegny anao magnatonga olo araiky zegny anao mahay mitenin'ny anglais de agnotonia izy hoe ino midikany lien ambany ty hoe de zazava ao fo zegny ny mety aminao. Aveo zegny faramparany remarque kely zegny tsara kokoa zegny ny ahaizanao hoe karakory zegny le feeling anagnanao amin'izy io ty zegny de amin'ny feeling zegny miasa safe ny feeling zegny raha jiaby feeling izy ka azonao zegny ny feeling raha jiaby de ho mety zegny fiaignanao. Taperitsika io ny vidéo amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy mbala namanao tery ty tanty zay ary fa amin'ny magnaraka koa zegny atsika magnazava mahakasiky ny fahainao zegny.